Mantap guys. Sekarang kita akan tes tombolnya guys. Salam, treng teng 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 teng. Hai guys, kali ini kita akan merangkai mesin rumput Oke okay, sebelum memulai videonya silahkan tekan tombol subscribe terlebih dahulu dan pantengin terus videonya Hai guys kali ini kita akan unboxing mesin rumputnya dulu ini sudah saya unboxing dan tipenya adalah Tasco 328E Ayo kita lihat apa saja isinya Pertama ada gagang pegangan mesin rumput yang kedua Bermacam-macam kunci misi rumput Buku panduan yang tidak mungkin kita baca semua Dan kartu garansi uh, Tas Mesir rumput ini guys Nah dan di sini ada Peralatan minyak Ini Penahan gulma Ini pisaunya guys Dan ini adalah Mesir rumputnya kita buka, sudah kita sisihkan semua, dan isinya kosong, guys. Oke, okay, guys, ini adalah semua peralatan yang kita akan rakit nanti, dan ini adalah uh, stiknya. Nanti kita akan pasang ini. Oke, okay, guys, simak terus. Nah, guys, langkah yang pertama, kita akan memasang uh, pelindung punggung. Nah, kita putar dulu dengan baut. Oke, kanan kiri kita pasangi baut, guys. Nah, ini adalah pelindung punggung, guys. Yang kedua kita pasang gendongannya, guys. Ini untuk supaya bisa mengangkat mesin rumputnya atau cangklean tas ini bahasa Jawanya cangklean tas kita pasang terlebih dahulu oke guys langkah kedua kita akan memasang pegangan stick nah caranya seperti ini guys nanti kita akan pasangi baut nah kita putar guys Bautnya sampai kencang di situ ada dua lubang kita pasangi semua. Nah sudah selesai guys seperti itu. Nah guys yang bawahnya ini cuma ada satu lubang baut. Untuk pegangan stick ini kalian bisa. Uh, Atur sesuai kemauan kalian, panjang pendeknya sesuai tangan kalian. Oke, okay guys, itulah cara kedua yang kita pasang. Selanjutnya, kita akan pasang safety, guys. Safety dari percikan rumput kita pasang. Nah, kita pasang seperti itu, guys, sesuai yang kalian inginkan ukurannya. Kalian bisa atur sendiri nanti. Oke, okay guys, langkah berikutnya kita pasang karet selingnya. Ini setiknya, kita hubungkan ke mesin rumputnya nanti. Oke, okay guys, kita celupkan uh, selingnya. Nah, kita masukkan seperti itu sampai dia terkunci, guys. Oke okay guys, langkah yang selanjutnya kita hubungkan stick ke mesin rumputnya guys. Oke, okay. itunya nanti kita tarik terlebih dahulu. Tuh, nah itu kita tarik guys. Nah seperti itu guys, memang agak-agak susah ini Nah, sampai bubunya cetlek nanti itu akan kencang, guys. Sudah terkunci. Oke, okay, guys. Selanjutnya kita pasang saklar on off-nya. Nah, guys, kita masukkan uh, tali on off-nya ke pengikatnya. Nah, seperti itu, guys. Nah, seperti itu, guys. Kita pasang sesuai posisi gas, ya. Oke, guys. Selanjutnya, kita pasangkan tali gasnya. Oke, simak terus. Nah, guys, kita masukkan dulu tali gasnya ke dalam sini seperti itu. Nanti keluarnya dari sini, guys. Nah, kalian bisa lihat sendiri. Oke, okay guys, kita buka terlebih dahulu baut-bautnya. Nanti kita akan pasang tali gasnya seperti itu, bukanya, guys. Nah, ini sesuaikan lagi jaraknya. Itu menurut kalian yang kalian suka. Oke, okay, kita masukkan tali gasnya seperti itu, guys. Nah, sampai... nah, kita masukkan seperti itu. Nanti kita pasang bautnya lagi yang telah kita uh, lepas. Oke, okay, kita kuncikan lagi bautnya seperti itu, guys. Oke okay guys, sudah jadi guys, tinggal kita memasang pisaunya. Ini sudah kita rangkai dari awal sampai akhir. Dari unboxing tadi, dan kita akan memasang pisaunya. Oke, okay? simak terus. Oke okay guys, kita pasang pisaunya, tetapi kita buka terlebih dahulu bautnya. Ini berlawanan, bukan seperti baut biasa guys, kita buka. itu bautnya penahannya Nah, urutannya ini jangan sampai salah, Guys. Nanti kita pasang. Pertama-tama kita pasang pisaunya terlebih dahulu. Nah, harus sesuai atau pas, Guys ya. Pas ya, Guys ya. Nah, terus kita pasang ringnya. Seperti itu, jangan sampai terbalik. Bisa jadi berbahaya. Kedua kita pasang ring mangkoknya, terakhir yang ketiga kita pasang bautnya guys. Oke seperti itu cara memasang pisaunya. Nah kita sekarang kencangkan pisaunya sampai kencang. Oke okay guys, ini adalah lapangan terbuka, kita akan tes mesin rumput yang kita rangkai tadi Alhamdulillah guys, sekali tarik langsung hidup Nah, kita tes gasnya, apakah langsung mati? Mantap guys Sekarang kita akan tes tombolnya guys Nah guys, mantap Tarik, tarik langsung Oke, kita tes dulu ininya guys Mantap guys Kita matikan dahulu Oke okay guys, itulah cara merakit misi rumput dari pretelan sampai jadi. Nah, untuk cara membersihkan gulma dengan mesin rumput, kalian bisa lihat video yang satu ini. Dan jika kalian suka videonya, silakan tekan tombol subscribe terlebih dahulu agar nantinya Mimin Ahlul ini semakin semangat membuat video seperti ini. Oke, okay, sampai jumpa. Salam. Tereng, teng, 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 teng.